ca ti dongje in dì sant Ermacure, al to pastôr e a Fortunât rivolziti, ai testemonis che tu sâs in glorie, parcè che pe lôr fede a àn dât la vite. Il sant Ermacure, par furlan ancje Macôr, e il sant Fortunât, citadins di Aquilee romane, si cjatin marcâts intal plui antîc catalic dai martars cristians de Glesie latine. Nonostant la incoerence storiche e temporâl di chescj doi sants, esistûts forsit a metât dal tierç secul dopo di Crist, la tradizion e vûl che San Marc, inviât di San Pieri a evangelizâ il setentrion de Italie, dopo vê convertît Macôr al cristianisim, al fos San Marc stes a sielzilu tant che prin vescul di Aquilee. Dopo di une esistence spindude a evangelizâ Aquilee e dopo vê batiât, ordenât predis e fat miracui, Macôr e Fortunât so diacun a completarin la lôr mission cul martiri causât des persecuzions cristianis voludis di Neron. Tant tal catalic dai martars romans che in chel de Glesie di Aquilee, la date dai 12 di Lui e je simpri stade la zornade dedeade ae lôr memorie, ancje se al dì di vuê, inmaneade dai predis di Glesie furlane, si celebre la fieste dal popul furlan e dal patriarcjât di Aquilee la domenie dopo dai 12 di Lui. La semence de furlane Glesie di redenzion puartave lis primiziis, e tal martiri si vestì di glorie, sfidant a muart la prepotence umane. In cheste nestre sagre si fâs onôr ae gjarnazie furlane e a chês altris che te storie si son dadis dongje in grim ae mai dismenteade Mari Glesie di Aquilee. In cheste messe di avôt, alore, oltri ae lenghe furlane, e ven doprade ancje chê todescje e chê slovene, justementri par marcâ l'intindiment di fâsi onôr un cun l'altri e di continuâ la strade insiemit. Unseres Herrn, der Vater des Erbarmens und der Gott allen Trostes. Duha dejme v vas, da boste oživeli in vas spet postavim na vašo zemljo. Un benvignût alore a ducj i furlans, ai slovens e ai todescs, che a àn condividût e a continuin a condividi ancjemò la liende de vite tal non e tes idealitâts de Glesie Mari di Aquilee. Lui che al à fat cîl e tiere. I sants Ermacure e Fortunât al dì di vuê a son patrons dal patriarcjât di Aquilee, dal Friûl, di Udin, di Gurize, di Grau, di Concuardie, e di pôc timp in ca a son stâts elevâts ancje patrons de regjon Friûl Vignesie Julie. Cuant che i oms us plombavin cuintri. Ma parcè cheste nestre messe vegnie celebrade al difûr de dade uficiâl dai 12 di Lui? Parcè che la Cjarte dai dirits dal om e dîs che ducj i oms a son compagns par lenghe, par filosofie de vite, par impostazion culturâl. Ma tant te societât civîl che purtrop ancje in chê religjose, chei dirits alì a vegnin sbeleâts. Sproc di pre Cjargnel di Glesie Furlane nus à fat pensâ, e noaltris furlans o sin cui predis di Glesie Furlane. Mandi! Laudati. santissime, pari cul Fi, a par cul unic Spiritu, ch'al si ecidebui cun disen di gracie, par palesâ tal mont la sô potence.